Dulu, Allah ngomong ke umat-Nyo liwat malaikat samo nabi-nabi-Nyo. Tapi la liwat 400 taun, Dio dak ngomong ke umat-Nyo. Tibo-tibo, ado malaikat dateng gawak pesen dari Allah ontok imam yang benamo Zakaria. Zakaria samo Elisabet bininyo, iolah wong yang soleh, tapi dio wong dak pacak punyo anak. Uji malaikat tu ke Zakaria, "Bini kau kagek ngelairke sikok budak lanang. Kau bakal namoi dio Yahya. Dio kagek dipenuhi samo Roh Suci, terus diolah yang bakal nyiapke wong-wong ontok Almasih." Uji Zakaria, "Aku samo bini aku ni la tuo nian ontok punyo anak. Cak mano aku pacak tau amen pasal tu bakal tejadi?" Uji malaikat tu, "Aku ni dikirim oleh Allah ontok nyampeke Kabar Baek ni samo kau. Tapi karno kau dak pecayo samo aku, kau bakal bisu sampe kupek tu laer." Tibo-tibo Zakaria ni jadi bisu. Terus malaikat tu ninggalke Zakaria. Abis tu Zakaria balek ke rumah. Dak lamo abis tu, bininyo bunting. Pas Elisabet lagi bunting 6 bulan, malaikat yang samo tibo-tibo muncul ke dulurnyo Elisabet yang benamo Maryam. Dio ni masih gadis, terus bakal kawin samo tunangannyo yang benamo Yusuf. Malaikat tu ngomong cak ini, "Kau bakal bunting, terus ngelairke sikok kupek lanang. Kau mesti namoi dio Yesus. Soalnyo, diolah Anak Tuhan Yang Maha Besak. Terus dio jugo bakal merento ontok selamonyo." Maryam ni nyawab, ujinyo, "Cak mano pasal tu pacak tejadi? Aku ni masih gadis." Malaikat tu nyelaske, "Roh Suci bakal dateng ke kau, terus kuaso Allah bakal nodongi kau. Jadi, budak tu suci. Soalnyo dio ni Anaknyo Allah." Maryam ni pecayo, terus nerimo apo yang la diomongke oleh malaikat tu. Abis malaikat tu ngomong ke Maryam, Maryam ngunjungi Elisabet. Pas Elisabet denger salamnyo Maryam, kupek yang ado dalem perut Elisabet ni ngelonjak kesenengan. Betino-betino tu seneng dengan apo yang la dilakuke Allah. Abis Maryam ngunjungi Elisabet selamo 3 bulan, Maryam balek ke rumah. Pas Elisabet la ngelairke kupek lanangnyo, Zakaria samo Elisabet ni namoi kupek tu Yahya, pecak yang la diperentoke oleh malaikat. Terus, Allah bikin Zakaria pacak ngomong lagi. Laju, dio ngomong cak ini, "Pujilah Allah, karno Dio la inget samo umat-Nyo. Kau, anak aku, bakal disebut nabi Tuhan Yang Maha Besak. Kau bakal ngenjuk tauke cak mano wong-wong pacak diampuni dari duso-dusonyo."